Tsis lub npe, lub special. Yog ib tug nav thwm tsev neeg heev. Txhua zaus lawv muaj tej yam cov txiv ntxawm tuaj nrog peb nyob saib doctor's appointment, peb txiv tooj mais ua zaum kawg, teacher conference, los lawv txiv mus. Hais rau kuv tias their dad will fight. 1956, nws niam thiab nws txiv, nws txiv hu Kias Tsab Xas Yob Vaj, ho nws niam hu Nyiaj Lis. Lawv muaj cuaj leeg kwv tij, ho nws muaj plaub tug muam. Kuv xav hais tias yog peb xav paub txog txiv Tooj Mais, tej zaum peb yuav hnov me ntsis txog nws cov kwv tij thiab nws cov muam, peb thiaj li paub hais tias nws lub neej zoo li cas thiab pib qhov twg tuaj. Ok, thov txim me ntsis rau ntawm cov kwv tij neej tsa sawv daws na, xws li qhov schedule ib nyuag change me me lawm, nej ho txhob xav li cas. Ua ntej ntawd peb kom ib tug tub los tham me ntsis txog ntawm txiv Tooj Mais, muab nws qhov eulogy rau sawv daws thiab tas show me ntsis ib qhov schedule change me ntsis rau qhov tias peb behind me ntsis ces qhov ntawd peb yuav tau, nej txhob xav li cas, yuav muaj me ntsis kev speech cov me tub me nyuam los hais ob peb lo lus thiab tab sis mas ho txog sij hawm yuav npaj yuav los mus noj mov thiab no ces yuav li nkaus rau lawv kom tes mus quaj npab kom yuav lawv lawv kom qaib qab kom tub kom ki twb muab tau, lawv kom qaib coj li nkaus rau lawv kom tes mus quaj tes kom yuav lawv lawv kom qaib kiv kom qaib yuav coj kom kab kom kiv mus cuag lawv kom pog kom yawg lawv yeej tis nrag yeej tis teb no na. Tam no ces kom nyob ces cia neeg zaum no kom tuag cia dab kom ntim tau lawv cev txias sau zam li.